Quand Zarathustra eut dit ces mots, il considéra de nouveau le peuple et se tut. Puis il dit à son cœur, « Les voilà qui se mettent à rire. Ils ne me comprennent point. Je ne suis pas la bouche qu'il faut à ces oreilles. Faut-il d'abord leur briser les oreilles, afin qu'ils apprennent à entendre avec les yeux? Faut-il faire du tapage comme les cymbales et les prédicateurs de carême? Ou n'ont-ils foi que dans les bègues? Ils ont quelque chose dont ils sont fiers. Comment nomment-ils donc ce dont ils sont fiers? Ils le nomment civilisation. C'est ce qui les distingue des chevriers. Je vais donc leur parler de ce qu'il y a de plus méprisable. Je veux dire le dernier homme. Et ainsi, Zarathustra se mit à parler au peuple. Il est temps que l'homme se fixe à lui-même son but. Il est temps que l'homme plante le germe de sa plus haute espérance. Maintenant, son sol est encore assez riche, mais ce sol un jour sera pauvre et stérile, et aucun grand arbre ne pourra plus y croître. Malheur! Les temps sont proches où l'homme ne jettera plus par-dessus les hommes la flèche de son désir, où les cordes de son arc ne sauront plus vibrer. Je vous le dis, il faut porter encore en soi un chaos pour pouvoir mettre au monde une étoile dansante. Je vous le dis, vous portez en vous un chaos. Malheur! Les temps sont proches où l'homme ne mettra plus d'étoiles au monde. Malheur! Les temps sont proches du plus méprisable des hommes, qui ne sait plus se mépriser lui-même. Voici, je vous montre le dernier homme. Amour, création, désir, étoile, qu'est-ce cela? Ainsi demande le dernier homme, et il cligne de l'œil. La terre sera alors devenue plus petite, et sur elle sautillera le dernier homme, qui rapetisse tout. Sa race est indestructible, comme celle du puceron. Le dernier homme vit le plus longtemps. Nous avons inventé le bonheur, disent les derniers hommes, et ils clignent de l'œil. Ils ont abandonné les contrées où il était dur de vivre, car on a besoin de chaleur. On aime encore son voisin et l'on se frotte à lui, car on a besoin de chaleur. Tomber malade et être méfiant passe chez eux pour un péché. On s'avance prudemment, bien fou qui trébuche encore sur les pierres et sur les hommes. Un peu de poison de ci, de là, pour se procurer des rêves agréables, et beaucoup de poison, enfin, pour mourir agréablement. On travaille encore, car le travail est une distraction. Mais l'on veille à ce que la distraction ne débilite point. On ne devient plus ni pauvre ni riche. Ce sont deux choses trop pénibles. Qui voudrait encore gouverner? Qui voudrait obéir encore? Ce sont deux choses trop pénibles. Point de berger et un seul troupeau. Chacun veut la même chose. Tous sont égaux. Qui a d'autres sentiments va de son plein gré dans la maison des fous. Autrefois, tout le monde était fou, disent ceux qui sont les plus fins
et il cligne de l'œil. On est prudent et l'on sait tout ce qui est arrivé. C'est ainsi que l'on peut railler sans fin. On se dispute encore, mais on se réconcilie bientôt, car on ne veut pas se gâter l'estomac. On a son petit plaisir pour le jour et son petit plaisir pour la nuit, mais on respecte la santé. Nous avons inventé le bonheur, disent les derniers hommes, et ils clignent de l'œil. Ici finit le premier discours de Zarathustra, celui que l'on appelle aussi le prologue, car en cet endroit, il fut interrompu par les cris et la joie de la foule. « Donne-nous ce dernier homme, ô Zarathustra !» s'écriait-il. « Rends-nous semblables à ces derniers hommes, nous te tiendrons quitte du surhumain. » Et tout le peuple jubilé et claquait de la langue. Zarathustra, cependant, devint triste et dit à son cœur: « Ils ne me comprennent pas, je ne suis pas la bouche qu'il faut à ses oreilles. Trop longtemps, sans doute, j'ai vécu dans les montagnes. J'ai trop écouté les ruisseaux et les arbres. Je leur parle maintenant comme à des chevriers. Placide est mon âme et lumineuse, comme la montagne au matin. Mais ils me tiennent pour un cœur froid et pour un bouffon aux railleries sinistres. Et les voilà qui me regardent et qui rient. Et tandis qu'ils rient, ils me haïssent encore. Il y a de la glace dans leur rire.